Si Coco jadi kagak nih mau ngikut kontes burung nih. Ah, gua temuin dulu sono deh nih. Kak, oi. Bang, Usah nyapu aja lu, nyapuin Iya. apaan lu? Ya ini nyapuin sendal. Nah, gimana nih urusannya? Apaan? Oh, udah gua siapin, gua setting. Udah. Katanya lu mau ikut lomba, gimana lu? Gimana ya Bang? Saya bingung. Burungnya kagak ada saya. Itu gimana mau ngikut lomba burung tapi burungnya kagak begitu. Makanya nih Bang, saya juga lagi bingung nih. Burung siapa yang saya kontesin ya? Orang begini aja, Cok. Kemarin si Duren burungnya habis juara, dia habis kontes. Nah, sekarang gimana kalau seandainya lu bayarin tuh burung si Duren kalau lu punya duit mah. Mantap burungnya, juara kemarin. Bener Bang. Yaudah ntar saya bayarin dah burung si Duren dah. Kalau kayak gitu dah. Nah, mendingan begitu, mendingan lu bayarin dah, ya. Iya, iya. Ntar gua tunggu di sono tempat kontes. Iya. Lu tahu kan tempatnya? Tahu, ya udah. Gua udah jalan duluan Ya, ya. ya udah Bang. Ya udah. Ya. Udah dah. Gua ke Mas Duren dulu dah. Oh, Pakman, Pakman. Kemarin lu juara lu Pakman. Wow. Pinter banget lu. Nggak sia-sia gua ngurusin lu. Oh iya Bang Mijan. Ngapain burung dimandiin aja? Nah ini biar seger. Ntar lu kena Omikron lu. Apa tuh? Penyakit baru itu. Omikron. Iya, Omikron. Omikron mamanya. Ini makan laki, Abikron. Iya. Nah, ini Bang Mijan dari mana mau kemana? Gua mah biasa lah keliling aja gua mah. Keliling. Dia masuk kemarin muter-muter di kandang nih. Iya, bol. Emang ini mau di apa ini mau dilombain nih? Di mandiin mulu. Lah, orang katin nih habis kemarin, habis lomba menang. Buset, dia mau juara mulu. Pakman, Juara apaan dia? lah juara internasional. Ini bentar lagi dia burung keluar negeri. Dia mah cuma bisa mbak-mbakan doang kan? Bunyi. Udahlah, gua mau lewat nih. Ya udah lewat lah. Langsung sawah ini. Di sini ya. Ya iya, semprot juga aki-aki. Tuh, pakai kaki. Diam-diam. Ini burungnya kontesan kemarin menang ini. Oh iya, juara 1. Wow. Gue bayarin dah. Kalau enggak, Bayarin, jangan yang ini. Ini mah emang gua sayang-sayang. Oh ya, aku lagi, wah sama adenya dia, sama juara juga. Tadi Bang Cakra nyamperin gua mau kontes burung. Gua kagak ada burungnya. Lu buat ngelawan Bang Cakra? Iya. Ya ono, udah pasti menang. Itu gacor kan itu. Ya, kemarin juga Bang Cakra nawar burung gua kagak kasih. Ya udah mana? Gua bayarin dah. Duitnya dulu. Udah gampang duitnya mah. Udah cepetan. Bang Cakra udah nungguin lo, cepetan. Tapi bener lu ya bayar ya? Iya, tak gua bayar. Cepet. Dulu. Ah, cepetan lah. Ada aja lu ah. Yeehaw! Ini mah gua kontes burung. Ren, cepetan Ren. Ah. Bang Cakra. Nih, burung udah masuk Liga Inggris. Lah, ini Ren. Lah, buset, ini burung perkutu. Lu ini juga udah pasti menang tuh. Terbangnya aja gesit banget. Emang kata gua kayak aki gua main burung perkutut. Ya, dulu. Bentar apa? Adil banget. Lu ini kayak ini kasih nih ke gua kayak. Ren, cepetan apa? Ah. Udah nih si Chelsea. Buset, Oh. ini burung ngaco banget ini. Mantep kan? Buset. Udah langsung gaji bawa aja. Lalu tar dulu, hitung-hitungannya gimana? Udah gampang, tenang, kayak hitung-hitungan. Awas lu. Ya. Kalau gua payah, gua parahin punya lu. Orang sih yang mau lomba ngutang. Lu sumpahin kagak menang. Udah si Coco mana ya? Udah sore gini katanya sore, duitnya diantarin. Pulang kontes ilo kan sampai malam. Ya, lu mah kagak enak banget namanya duit di tangan orang mah. Ah. Wah, bener-bener si Duren tuh. Baik, gimana ceritanya lu? Malu-maluin gua aja lu. Cerita apaan yang memalukan? Yang tangan lu gua nih, tapi kagak ada burungnya. Gua malu gua diambil Nah, iya ini. Ini tandai terbuka. Dari tadi kan lu ngasih gua kan begini. Kan tadi ada, cuma. Gua mau tahu. Gua kagak mau tahu lu kagak ada burungnya. Udah, udah amat ah. Malah. Katanya mau bayarin. Lu orang belum kagak ada. Gimana lu? Ya. Ya, ini mah urusannya duit kagak, burung kagak. Ya Allah, burungku sayang, burungku malang. Cok, cok, rumah cok, tega banget sama teman cok.